kumfo wakwaThixo, khawumbongoze uYehova uThixo wakho, undithandazele. Alright, ngicela uqalisane, ngicela nijonge bantu. Ngicela nijonge abantu bangcwele. Ngithanda nijonge. Ndikhosebana nini. Libani apha lo prophet. Amen. Uprofethile kukumkani. Ukumkani akasikhona isiprophet. Wase wanomsini. Wathi mbambi chokumbamba lo prophet. So my son asasheka sithele. UThixo abakhusela abantu bakhe. Amen. Now ngokulenda ukuthi ngicela ngithandazele isibuyisana qhubaka. Sibuyiselwe kumi isandla sami. Umfo wakwaThixo wambongoza ke uYehova. Sabuyiselwa kuye isandla sokumkani. Saba njengokwanga ngaphambili. Wathetha ke ukumkani kumfo wakwaThixo wathi, hamba siye ekhaya, uzichaze, ndikunike isipho. Wathi umfo wakwaThixo kukumkani, ungafanelana uthe wandinika isiqingatha sendlu yakho, andingekhe ndiye nawe, andingekhe ndidle sonke, andingekhe ndisele manzi kule ndawo. Ngokuba kwenziwe nje ukumiselwa kwam ilizwi likaYehova, kwathiwa uze ungadli sonke, ungaseli manzi, ungabuyi ngendlela obuze ngayo. Waza wahamba ngendlela yimbi, akabuya ngendlela abeze ngayo eBhetheli. Izwi lakho Nkosi masincede namhlanje egameni leNkosi Yesu Kristu. Siyathanda uThixo ukuthi nina ukuze sincedakale ngoYesu Kristu. Amen. Alright. Siyavamos lo muntu siyayivalenta. Uthe awuncedakala ukumkani kwesandla saphinda waqoma lo Thixo lendlu. Amen. Ndiyagqitha nje kuleni part. Ndifuna nazi sababa. uThixo usigadile sizizicakazana. Kuyingozi kolula isandla solulela umuntu kaThixo. Soma isandla engekafiki kumuntu kaThixo. Ngoba phakathi komuntu kaThixo nechaba uThixo. Amen. Egqitha nje lona. Nawe ukhusele uThixo. Amen. Phakathi kwawo nechaba zakho uThixo. Now, lo muntu excited ukuthi izodla endlini nami sisele sithini zakudekela itafula. Impelo ithi akwazi uyenza lokho because uthezela kayenzi lokho. Ilizwi lakhe lithi eyona losiphethe ke manje apha intoba intokwenza izwi nengozi yongalenzisi. KweSunday zi3 na Sunday okanye Sunday zi2. Ingozi yongalenzisi. Waphela lo prophet engayi. Amen. Even those who have taken it up with engayi. Yabona usana nxa kuwini today. In the Bible usana wamlengu Yesu. Enta wathethi Yesu ukhalele kuYesu. Ithi wemka umtyholi okomzuzwana. Ithi land of faith ihlala si alert uba xa wayisile today sukuphinga usala ngazophinda mthlaye kwakhona. Because yena ifuna usala ukubonile unothixo. Yabona wena unabana bakubona usindisiwe wena. Abanye bakayiqoqa usexeba ngadle kumnxeba ngayo. Usengulambamba ubungu, usengathatha ubungu. Usathela belalini njokwana. Akho mahluko bekujo. But bakhona abaxelele ngumtho uba unothixo lomntu. Because bayakwazi abantu yakwazi usathana kunothixo. Ayakwazi amadimoni kunothixo. Wena unothixo akungeni uYesu kuwe unento powerful. Ekuchaba lufuna uhlelo nalento. It's going to try everything anayo ukwahlula nalento nayo. Lelo baba umzalwa sisilumko
ayikho kuThixo ikuwe. Ingozi ayikho bandleni kuwe. Ingozi ayikho kumfundisi kuwe. Sihleli bazalwane. So woyiswa akajiki umuntu kaThixo wakho. Ubheka phambili. Kuba ufunde from verse 1. I'm sorry. Yes, verse 11. Ke kaloku kwakuhleli eBhetheli umprofeti othile obesele indoda enkulu. Weza unyana wakhe wamcacisela konke awakwenzayo umfo wakwaThixo loo mini eBhetheli. Namazwi awawathethayo kukumkani wawacacisa kuyise. Wathi uyise kuwo. Stop there. Now, Lendau is puzzling. Lendau. Awuyazi baqhubeka lona kanye. Because uthi elifamily yomprofeti nayo. Le family yomprofeti lothatha umprofeti uhlele endlini yakhe akayazi liqhubeka komnye umprofeti lo wakho useyanga. Amen. Kufika nje onyala bakhe bathatha ukumprofeti kaThixo othethe oku noku kumkani kwenzeka lo mqondisi umela sisando kumkani. And emveni kokuba kwenzeke le nto umthandazelo waphila. Emveni koku uthethela amazwi uba xa mbizi bayokutya makangazutya. Yabona abanyana bayibambile into ibisenzeka ebandleni ngalamini. Amen. Bayibamba yonke into ibiqhubeka kwiservice yalo mprofeti. Is prophet esikutshiwe basibambile. Imiracle ezenzileyo bayibambile. Iziyalo zikamoya ingcwele esikhutshwa ngumprofeti ngaye bazibambile. Amen. Bakuzibamba bozireport ekhaya. Amen. I don't know i-agenda yokuripota kwabo. Noba excited. Ngoba kubalulekile ilizwi kulifile uyoshare nawe. Kodwa with the agenda yoba lo muntu ancedakale naye. Ubu excited uThixo wenzile namhla uphosiwe mkhulu. Uphosiwe ndiyayazi ngoba wenza yabo ubuphangele. Lo mzalwane awuzame awuzame kumvisa kabuhlungu ngoba bengayanga enkonzweni. Awuzame kumqhaqwa kodwa uyabonisa ukuthi uphosiwe izinto ezinkulu. Ndithi bazoqhekezela. Siyabafuna abantu abazokwenza le nto. Bakufika ezikhulu ezenziwa kuThixo bayawuripotela nabanye abangevanga. Ukuze nobengevanga aye ukhona umprofeti waseIsrayeli. Injongo ukunceda obengakhange ave, ukuvisa bengakhange ave ukuze naye ancedakale. Bantwana babo abancinane yabathanda bafoka bamameli. Fika babalise endlini. Lela abantwana bakho funeka baqhelise bazinze bamamele uThixo. Ungabashiya endlini bawumamele enye into endlini. Bawumamele enye into elalini. Bawubalisa into zesixeko. Engaba babalisa into zamazulu. Ngiyana balotata babalise lotata wabo. Cherish message ngibisenzeke kuservice yanamhlanje. As man sisho, I don't know why. Mhlawumbi bafuna ukubonisa uyise uba you are not the only prophet that. There are other prophets out there. You are not the only man of God who can perform miracles. There are other men of God out there. Ungaziphakamisi that. I don't know. Okanye bathi tata kusekhaya apha. This is our land, this is our country. But uthe ukhona kwathunywa omnye umuntu.
ikumkande unikwa umyalelo ovela kuThixo ngomnye umprofeti ukhona. What's going on with you, tata? Ingabe indlebe yakhe isamamela amazulu ngoba yakho ushiya uThixo nabantwana bayabona ayikhilwe lento zinto nje andiyazi namba zokwana but bariport ekhaya. I don't know why they reporter boba bathatha usetshenzisiwe apha amazi uthi igqiphi lona umuntu oseyenziweyo tata itheni ngale ministry uzawuthathwa ngomnye umntu le ministry yobuprofeti theni kakhulu take over. Tata be aware khona umuntu ongena emandleni. I don't know why they report but I report. But umthandazo kule xa nireporta injongo mayibe ukwakha lo mzalwane omreportelayo. Uwini inhliziyo lo mzalwane omreportelayo ukomeleza nokukhuthaza lo mzalwane omreportelayo. Ngoba abanye abazalwane Thixo wami bathathwa ngumtyholi bangeze enkonzweni ngale mini yempendulo zabo. Bathi-ke abantu uThixo akaphenduli ndiyizamile into ensindiswa ndenzela ngani inyawo lodaka kanti zange ube khona i-delivery zisipho ngiyabhathayima. Makunxanelwe inhliziyo yakho ukuya endlini kaYehova, makulanzelwe inhliziyo yakho ukuya endlini kaYehova njengoba uDavide esitsho ndavuya bakuthi kimi masiye endlini kaYehova inyawo zami zifike zemba emasabela uJesu. Mayivuyele lento ingada kusi izobheka enkonzweni ngomsoyiqawa ingada kusi izoyemthandazo lika-6 ngomsomo wesithathu. Akamanga lo mnikani babili qhamulo mthandazo kana uyanga ubabili uyakuthixo uthi ngiyemthandazo lokuthandaza ngiselo uThixo uJehova siyabuza bekhona. You never be excited nje. Bayathi mnthandazi 2 hours kana mthandazi 1 hour okanye 30 minutes qha kodwa le 30 minutes ixofa ngabazulu linikwa idozelo khawula into bevotshiwe nibabili nibathathu qha ndavuya bakuthi lo masiyendlini kaYehova. Ivuyele yilwa nomuntu ofuna ube absent enkonzweni kaThixo. Yilo mayibe imfazo uphikisana naye uthi ningekho lenye imini besigaya ngayo nathi akabani. Siyavuma siyombona umntakwenu kodwa bengekho nyusukuna. Why le mini imini enziwe uThixo uba ndimnqule ndimzukise ngayo ndidibene nabangcwele. Yilwa just understand ngezemisebenzi izinto because abazo-understand abelungu but khona into ezinga-understandeka olophikisana nazo uthanda impila ndiyibona muhle ungabizi uyozobiza ngale video calls but then ke ngoku selephosi walo mzalwane kuba uThixo kukho wena mprofethi omncinane kaJehova. uThixo athume wena nyana wena ntombi uThixo athume wena uyongishirela le nto iqhubeke njengabanyana athi awulivilizwe athi bekuthethwa ngayo uhlukele naye ethetha njengomile nje kanti uzawufika endlini avala icala athi ndiyabulela Thixo. Awuyazi wena into enkulu oyenzileyo uyosherela lo mzalwane ilizwi. Bazalwane bakulolwimi khawube nolwimi kwindawo kaThixo. Akuhambisa ulwimi lwezwi bazalwane. Akuthatha izixhobo zikasata uguqule umgwaze ngomkhonto wakho mtsholi. Yebo belale nje walenza ulwimi lakho lashap. Good mgwaze back ngalo. Udawe takhono zokuhleba izindaba zangeqhawe babosithwana endlini kaThixo. Bazokuhleba abafana bahlebe endlini bahlebele uyise. Fona sivuyise wathi verse 12 wathi uyise kubo uhambe ngayiphi na indlela babeyibonile ke indlela onyana bakhe
aphe ngayo umfo wakwaThixo owayevele kwaYuda. Wathi koonyana bakhe, ndibopheleni esile. Bambophela ke esile, wakhwela kulo. Verse 19. Verse 14. Walandela umfo wakwaThixo, wamfumana ehleli phansi komtherebhinti. Wathi kuye, unguye na umfo wakwaThixo lo ubevela kwaYuda? Wathi yena, ndinguye. Wathi kuye, hamba siye ekhaya udlisonka. Wathi yena, andinakubuya nawe, andinakungena nawe, andikudla sonka, andikusela amanzi nawe kule ndawo, kuba kuthiwe kum ilizwi likaYehova, uze ungadli sonka, ungaseli manzi khona, ungabuyi uhambe ngendlela okuze ngayo. Wathi kuye, siyayibona ulibambile ilizwi elithetha yabo uyaphinda eklasi ulibambile ilizwi. Okay. Wathi kuye, ndingumprofeti nam njengawe, kuthethe isithunywa sezulu kum ngelizwi likaYehova, sisithi, mbuyise eze nawe endlwini yakho, adle sonka, asele amanzi. Watsho emxokisa. Now, nasi le nalipita la report yazalwane lonyaka. Lo mprofeti ngowalapha kuyoza umprofeti kwaJuda wazoprofeta apha. Onyana bayiva bayiripota bekhaya lento. Utata wathi mama simleqe. Akuyayama 120 PM yakabendleleni. Wamfumane parking apha seHemingways. Ngumprofeti wathi masiyapha. Wathi ndiyamazi uThixo betheni kum, itsho impelo yam. Ndiyamazi uThixo betheni kum. Lo impelo yakhe ithi nobe betshilo kuwe, uthethe ingelosi. Udibanisa ingelosi noThixo, uthethe ingelosi ngezwi likaThixo. Emxokisa. Why? Ndisindisiwe nam. Uyotsho Thixo bethe mandingalandeli, mandingadili asesona ndaphinde ndijika lento. Hayi ndisindisiwe nam. Uthethe isithunywa kum. Yabona sana then will use lo umuntu uthi naye usindisiwe. Nalo ebumuncwini bakhe uyavuma ukusetshenziswa to destroy abantu. How can you do that? Asiphiki bazo umprofeti kaThixo kodwa kathi likhona into engahambi kahle loba ixoli na. Is either uzele uphupha umbona kuba nomnye umzalwane esetshenziswa nguThixo. Okanye ushiye kudala nguThixo yena uThixo uvusa omnye umuntu. Ngokuyamhlupha lento. Kodwa noba intoni sizathu, I don't understand. Ubavume ukusetyenziswa nguSathana ukuchitha abantu. Azoxokisa umuntu kaThixo. Hayi nami yafutha, nami zela umoya engcwele. Emathanda ufutha kakhulu ama-dangerous. Abudibana abantu betawu, hayi nami sindisiwe. Wayengelo hallelujah. Futa kade bokuxaba kanye thina bakhulu. Thina. Emva kokuthethile waprofeta nithethayo ndimamela lapha kungaphakathi bithini na. Le nithetha yangqinela le moyo lebexelele yona. Uba zingqinelani abawufuthe endlini yakho because nxe. Aliphiki isosindisile. Kodwa lewe ithetha yabelana le. uThixo masihambe siyothandazela abantu kulaphavela kwabani uthi umoya engcwele
uyayazi sana babedile ingxaki nayo kutwala ngoku uthi uThixo ngoba zothaza labantu pha umoyengelo utshilo umoyengelo uthe bandiyasondela ethaveni yeke Nkosi kayobathandaza ubabeka izandla abanye ubathini ubafefena ngamanzi kodwa ngakuthunywa ngaloo nto yakuyaxelisha into kubalulekile bandla lethi bale uSathane angasebenzisa abantu abaphethe iBhayibhile to destroy your life. Abantu sengxaki yabo kakade thina bangasindisiweyo ngabantu abaphethe iBhayibhile senza ngabantu benkawa abange-understanding insindiso bayaduba abo bantu ngoba bathi kubona ayikho lento siyiphetheyo. Amen. Iphinde ngaba basindisiweyo bafuna ukwakha amanani abaninzi ezinkaweni bayaduba abo bantu ngoba abantu sibathathela abantu bahamba ngale thina sithunywe kubona ukuthi kodwa asisoze sithi umuntu ehlele emanzini edamini engenamanzi sithi makahlale apho ebona amanzi aphele abidami iqhekekile uzawufela apho masezonhlanzi saziyeka sizezongena emanzini sonke into mazibuyele edamini ekubeni ingenamanzi qha imizoba lidami naku ichibiti omethe nko naku ichibiti asinalo ugcinale ichibile sinxaniwe nalo ichibile omethe nko uselenza amabhongo nobulumko nokwazi kwabantu umoya engcwele akekho nemisebenzi yakhe ayikho akanikwa nethuba umoya engcwele benza umsebenzi wakhe ebantwini bakhe. Why ndoda why awukhe bavume ukusetyenziswa nguSathane ukuxokisa umuntu kaThixo. Bazabani Yeswa yavuma le ndoda yahamba. Yeswa yamlandela wajika lo profeti wamlandela kube wefethu 30 kilosi kuye wamlandela athi uPaulos kabayala bazabana baseGalati uthi noma kuhle ingilosi ezulwini yalishumayeza ndaba zimbi zingahambelana nesishumayelayo thina isengeleni phansi uthi nabafristu uba sithi isithunywa Yesu akahlamba izono sisengeleni phansi uba sithi Yesu akasaxoleli sisengeleni phansi. Ngelishwa lendoda yamlandela yathi hayi lokudala namafa lokudala wasindisa yamlandela madoda afika itafula ithekiwe onyana nepicture beqoqozela besithi uThatha uze naye thini naku umprofeti baluya yagcwala itafula kwajiwe kwaselwa kwamnandi ngoba into zamthole zimnandi kazakulimaza into zasala zimnandi kazakubulala itafula yakho uyayideka kayinepoison asizoyiphika loo nto sinasibandanga izono zimnandi izono kodwa izono sizela ipoison uza kudla ukudla ngoba kumnandi na noma uyazi uba kungozi kuwe ungcono ngihlafuna inkobe zami isela amahewu ndilale kuloka ndithi rice neebhotini zakho nenyama ezifrayiweyo ezinokufa phakathi ngoba ngenkobe endizityileyo wasela amahewu ndizawufuka ndilibone ngomsilanga kodwa ngokutshana kokumnandi okubeka etafuleni yam andizulibonela ngomsi. I choose ukuba ndenza uThixo amxelele ngoba ndenza into ocinga i-right wena angakhange ayithethe kuthi wathi lokhu bagqile ngebizinto uvungule kumnandi sehlala isisu sipholile laphuma ilizwi likaThixo lathi mxelele ngoba engaliphulaphulanga ilizwi lami akasaliboni ilanga lalomsi. Bamdulu wathi ke hamba ekhwele eselakhe wathi umuntu wafika ireport apha elalini wafika ireport kulo prophet
apha elala bezithethela bathi umuntu ofele phaya ulunywe ingonyama kodwa imtyanga idoki menkankwasi sidini wathi umthuka Thixo kha lo profele bembuyisile lo esikhohlakala esi sathi bafana baphana ukho qala lapha ngokwakhe uyokumlanda ngokuthuma abantwana baphana ukho akafuna ukubona umona yalo awenzileyo mayi babuya abantwana babuya abafana bathi umuntu kaThixo ingonyama imbulele yamiyeka yathanda umuntu kaThixo kodwa ndenze izwi litheni simbulale ngoba ngefa bazalwane wafa umuntu enegift enkulu kamoya ingcwele wafa umuntu ebezagqibilizwe eprofethi kankulu kaThixo but ministry yakhe yaphela on the spot. Find ministry on the spot. Ngenxa yongamameli, ngenxa yongezizwi, ngenxa yomamela abantu. He died. Ingonyama ikinyama. Ayamthetha nedoki ingonyama. He was buried. Wangcwatywa. Andiyazi iking yefanansha. You know the king yakhathazeka. Yathi umuntu kaThixo ebenento kaThixo lokho ebene ligula na izabile ukuzomisana uthanda sendaphila lokho but he is no more today akasekho bazalwane uthanda uyazazi into ezinkulu enazo he is after you uyazazi into ezinkulu enazo uyamazi ukuthi umuntu afuna uzenza ngawe he is after you nokusebenza umoni nokufuna usebenza osindisiweyo kodwa usala is after you ngokuthi yezothi bonke bathi Inkosi bayongena ukukamba bathi abanye bayijaba kanti abaprofeti abafuna ukubulala abanye abaprofeti bakakunethe uThixo oh hallelujah sibambiswi ebelithethile noba siyibona indlela sihambe sicela uMoses sithi uthemba ninqumlelo wakhe Thixo nizonqumlelo wakhe I don't know how but ndiyayibona indlela ebhekekana nathi bayabuza nabanye batheni ndihamba apha impelo yami izotsho njalo Jehova nasicela uYoshuwa sithi umlambo uphuphuma athi madoda amakhulu xa yabitshela uwelwe bathi abanye hayi Yoshuwa awunakwenza lento we understand uba ufani noMoses kodwa awunakwenza lento Yoshuwa masilinde amanzi athothe Yoshuwa wathi Yoshuwa uthe uThixo makuwele today uthe uThixo makuwele today makuweleke ayixwaya amadoda injeya ahamba angena kanzini anabantwana nabafazi kodwa wabesilulamela umyalelo kaThixo zathi qompini yawo manziki asuka amanzi athi we respect you awuvuleke indlela Father, may you rejoice. Oh, Jesus. Oh, my God.
Jehovah. Oh, Father. Oh, my Father. Yes, we shall share the best way. Oh, many years I've shared the pants. It doesn't matter. Ikamzikisa ukuqina. Uvula amehlo kamoya. Umoya ngelakoni sikanalathisa izinto. Sathana futhi usisebenzisa. Ukwahlukanisa noThixo. Umoya ngicela uzakubonisa. Unikile inhloko yakho uthi no. Yeke. Ubize isimilele yakho uthandazele. Uyibize ngegama lento. Uthi uyaqoka awusilohlukanisa lethi. Ngikubhaqile. Uyaqoka uzilahlukanisa. Mthondo usebenza ubani. Ufunda hlukanisa mthondo usebenza into ethile. Ufunda hlukanisa mthondo ubhaqile. uThixo uyazazi indlela nazo lapho. Ayizodinga zokuqonda zingonyama. Zidinga ze-better future. Usathana ukuthekela itafile. Upretenda as if ufuna ukunika i-future right. Itafile yokufa. Itafile yokufa. Mfana wami, ntombi yami, tata, mama, itafile yokufa. Oh Lord. Ingozi. Uzibona into zikude. Uzibona into zikude Thixo usixhobisa. Siyabona ukuxhotyiswa kuwe namhlanje. Egameni lenkosi Yesu Kristu. Nkosi moya wethu. Oh, ngiyabonga Thwana lapha. Ngiyabonga ukuthi uqhawukile sisindile Thixo. Icebo lishishile sisindile Thixo. Nkosi Thixo. Wena uqala kuza apha enkonzweni namhlanje uthi ngiyamfuna la uYesu angene enhlizweni yakho. Angizukuphathisa xa uyikora zakunika uYesu angene enhlizweni yakho uthi uphakamiseni isandla sakho kuKristu. Uzokudibana noYesu siphakamise kakhulu ngesibona isandla ngasibona bonke ngasibona. Thina sigelele phakamiseni kakhulu lapha sihloni mangenyawo izabaphambi bam zonithanda zenza nomntana special. Ngicela lonke ibandla libe ngenyawo ngokuhlonipha. Kalanise izamama. Alwa selwa moment ye-divorce neyomshado, imoment yokuhlukana nesihogo okujoyina isizulu, imoment yokuphuma ekufeni komuntu engene ebomini, imoment leyayizele uYesu. Zonke ezi zinto yibonus
yona wayeselile phakamisela kuye izandla zenu ezesande ukuthi Thixo ngiyaqonda izandla zami Nkosi Yesu ngiyabamkela ngene enhlizweni yami ulawulo kwami namhlanje ngiyakholwa ukukuyinyala kaThixo owandifelayo wabuya wandivukela moya engcwele ngiphamana ngimlande uYesu ngingaze ngijike yonke imihla yonke Sathana nemoya yakho awusenagunya awusenabambo ebomini bami wonke umnqophisi ukhathi ukhona phakathi kwami nawe ngiyawuphawula ngegama kaYesu nangegazi likaYesu namhlanje ngisenqophiselo omtshado osegazini likaYesu. Amen. Bawonaba abantwana bakho Nkosi bakholiwe kuwe bakwamkela Nkosi namhlanje babizwa kuba ngabantwana bakho. Ndiyabulela amagama ababhalwe kwincwadi zobomi abasayi ezihogweni ikhaya labo lisemazulwini baphume kufeni bangene ebomini. Enkosi Thixo amazulwini lonwatyiwe ngale miphefumulo engaka ngizabeka isandla phezu kwabo ke Nkosi ngokwelizwi lakhe sizobeka isandla phezu kwabakhulu abaphile wena ncokumisa uguqula imeko ngikhalimela nesisekhaya imeko nazo zonke uSathane wezihlwayo wazityala mazibune endlini ngegama kaYesu. Ngikhalimela amadimoni bekade ehlale eyadini mawahambe ngegama kaYesu. Thetha ukuphumla thetha uxolo nothando ezifemelini zabo egameni likaYesu Kristu. Oh ndiyabonga uye wenza ngegama leso. Amen. Nditsho amafimbo bazalwane ngithethela ukuthi ndithethile aniba abantu abamkelisi theba anini nonke nilele uYesu senhlizweni zenu namamkele nimamkele amagama elabhalwe encwadini isindisiwe usindiswe ezoreni zakhe ezibeza kuhuqele zobona ungafuni ukudla ubheke ezulwini zakubeka isandla ndisibeka nje uba kuncedakala kwinto yasenyameni azawubeka isandla ndizana le kuthi ufuna kuncede Thixo wethu uThixo uzokugcina. Amen. Uthi ubuso bakhe bukhazimle phambi kwakho ithi yonke lethukisa zizala zakho benempumelelo nako konke okwenzayo kube nempumelelo
uThixo kaAbraham, uThixo kaIsaka, uThixo kaYakobi, uThixo othembakeleyo, uThixo onamandla onke, makakulwele kuzo zonke imfazwe zakho ngoku kude kube sephakadeni. Selethu usuku lodumo nembeko namandla nobukhosi zibuyele kuYehova uThixo wethu. Ithi bandla amen. Iqhubelezana kakhulu.